Buenos días, buenas tardes y buenas noches. Bienvenidos a una reseña de Album One de Sam Hollow. Él ha demostrado ser, sin duda alguna, uno de los artistas EDM más únicos, creativos, genuinos y apasionados de la industria, además de ser sumamente talentoso e ingenioso a la hora de producir y componer sus tracks. Es mucho más que un artista future bass, hasta él mismo dice que no lo produce, lo cual puede sonar algo raro. Como decía, es mucho más que un género, lo demuestra tanto en Album One como en muchas de sus otras canciones. Y algo más que deberíamos apreciar de él es que no hace las canciones por fama o dinero, lo hace por sus fans y por sí mismo, directo desde un lugar más allá de la inteligencia, lo hace del corazón. Rentó un Airbnb en una casa que le gustaba mucho en Los Ángeles y en solo unos meses, junto con muchos amigos, colaboradores y ayuda técnica, hizo Album One. La atmósfera del vecindario, el hogar, las personas, experiencias, todo jugó a la hora de hacer el álbum. Algunos dicen que hacer un álbum debe tomar tiempo, un año o 3, hasta más para otros. De hecho, yo opino lo mismo. Hay que tomarse un buen tiempo. Generalmente los álbumes que toman solamente unos meses llegan a tener bastantes problemas en muchos aspectos. Sam Hollow pensaba lo mismo, pero decidió tomar esa dirección y demostró que con corazón, en el lugar y momento indicado, se puede hacer un álbum que marque a los productores y amantes de la buena música. Su álbum debut dura 58 minutos, conteniendo 12 canciones, cada una única entre sí y siguiendo un tracklist muy bien pensado tanto en coherencia como en cohesión. Se comienza con Everything Matters When It Comes to You, el perfecto track introductorio. Contiene sonidos y ritmos que resumen por encima las demás canciones del álbum. La composición es dulce, emocional y puede llegar a sacar un par de lágrimas. Todo te lleva a creer que habrá un drop trap o future bass, pero sorprende con algo que puede rozar Technicolor de Madeon. No solo rozamos a ese artista, hay leves parecidos a Bon Iver y Francis and the Lights por las vocales y sus alrededores. El segundo track es Lift Me From The Ground, personalmente mi sencillo favorito del álbum, tanto por composición, producción y un contenido lírico que me hizo llorar, por más que fuera corto. Show Me es una hermosa canción de principio a fin, las vocales de Sam Hollow quedan estupendas y la guitarra más orquesta hacen lo suyo. Brighter Days es la perfecta colaboración con Bipolar Sunshine, es sumamente pegajosa, emocional, pero divertida al mismo tiempo. Es 128 BPM y se ubica entre las canciones más pop del álbum. Always On My Mind no sería su primera colaboración con James Vincent McMorrow, pero igual me encanta verlo en el álbum. Por otro lado, es alucinante tener a Wyatt Young proporcionando su guitarra en el track. Es simplemente espectacular. Go Back in Time me fascina. Esta es sin duda alguna una de las mejores canciones producidas por Sam Hollow en su carrera, diría yo. Juega mucho con poner elementos en reversa. La composición melódica y vocal golpearon directamente mi corazón, tanto como el simple y repetitivo contenido lírico. Sin duda alguna, es un track muy sobresaliente en el álbum. Love Whip es un track hermoso y cargado con energía que probablemente muchos han escuchado en vivo. Voices in My Head es otra colaboración con The Nicholas, y digo otra porque tiene demasiadas, y esta sin duda alguna está entre las mejores. Me quedo sin palabras para describir lo que es. Es fenomenal, es espectacular, no la he podido sacar de mi cabeza. Worthy es uno de los sencillos del álbum que estoy seguro que más conectó con el público. Es perfecta en todos los aspectos, Sam Hollow creó vocales muy buenas y tengo que admitir que el video musical lo vi más de 5 veces el día que salió. Es intrigante y emocional. Forever Free no es la primera colaboración entre Sam Hollow y Duskos, pero esta resalta mucho con todo lo que hemos escuchado venir de ambos. Progressive House con buenas vocales, una orquesta. Nuevamente es otro de esos tracks que más resaltan en el álbum. Surface con Caspian, según Sam Hollow, viene siendo la mejor producción que ha hecho, y no dudo en eso. Hay un increíble trabajo que se invirtió en la creación de esta hermosa canción. El 12º y último track se llama Vestal Avenue y funciona perfecto como el outro de Album One. Se siente como la conclusión perfecta de todo lo recorrido escuchando el álbum, además de un resumen sónico que apunta a nuevos sonidos y fronteras en lo que es y vendrá siendo su música. Es tan dulce, se siente la pasión, se siente el amor en su música. Y el simple hecho de pensar que el outro lo grabó fuera de la casa, con esa vista y esos sonidos, es espectacular. Si me preguntan cuáles son mis canciones favoritas del álbum, estaría bastante indeciso ya que cada una tiene su parte mágica. Aún así, hice el esfuerzo de escoger 6 tracks. Everything Matters When It Comes to You, Lift Me From The Ground, Brighter Days, Worthy, Voices in My Head y Go Back in Time. Sam Hollow quería hacer un álbum que
tuviese un impacto en quien lo escuchara, un antes y un después, algo que realmente tuviese el poder de cambiar la vida de quien lo escuchara, y no dudo ni jamás dudaré en que logró su meta. Este álbum me marca un punto importante de la carrera de Sam Hollow y más allá de eso del 2018 y la música electrónica. Lo estaré escuchando esta semana, este mes y por muchos años a venir. Le doy un sólido, excelente y muy artístico 10 de 10 porque esto es una obra maestra en lo que viene siendo la música electrónica y la música en general. Cuéntenme abajo en los comentarios qué opinan del álbum, cuáles son sus canciones favoritas, cuál es la que menos les gustó. No duden en apoyarme en Patreon porque estarían apoyando a montón el canal y realmente permitirían que siga subiendo mejor contenido, mejor calidad para ustedes. Además de tener un montón de beneficios como música o videos, cosas sin copyright. Pueden seguirme en Instagram y Twitter, están abajo en la descripción. Y si llegaron al final del video, por favor mándenle este video a Sam Hollow por Twitter o por Instagram. Y comenten abajo Bitbird, que viene siendo la disquera de Sam Hollow. Eso es todo. Goodbye.